Lero pa Nyasa VoiceBox, chipani cha United Transformation Movement motsogozedwa ndi Dr Dalitso Kabambe akunenetsa kuti kuyambira pa 16 September 2025, iwowa ngati chipani ndiokonzeka kusintha dziko lino la Malawi. Ndiye akutifunsa ife Amalawi kuti ndife okonzeka kuti tajoine pa ulendo wawo osintha dziko lino la Malawi. Ndiye mutiuza maganizo anu in the comment section below ngati inuyo mukukonda mfundo za chipani cha UTM kapena ayi. You tell us in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Kwa zaka zambiri, Amalawi akhala akugwira ntchito mokalavula gaga, komatu kutukuka pa chuma adakali maloto chabe. Kusintha kwakukulu kwa zinthu m'Malawi kudachitika koyamba mchaka cha 1964 Amalawi atalandira ufulu wodzilamulira. Kenako Malawi adalowa m'ndime yachiwiri ya kusintha kwina kwakukulu mchaka cha 1994 titavomereza ndale za zipani zingapo. Komatu mzaka zonsezi chinthu chimodzi sichinasinthebe mpang'ono pomwe, umphawi. Tsopano kusintha kwachitatu kwafika. Tikunena za economic revolution. Kusintha komwe kudzachotsa dziko la Malawi ndi nzika zake mu nsinga za umphawi ndi kutiika pa ulendo wopeza chitukuko ndi kusintha kwathunthu. Izitu sizikutanthauza kungokonza ulamuliro watsopanowu. Tikunena kuchita zinthu mwatsopano ndi kukonzanso Malawi kwathunthu pakayendetsedwe ka chuma. Ndi nthawi ya Malawi watsopano yodzadza ndi mwayi woyenera wina aliyense. Malawi amene tidzamange limodzi modzipereka ndi mosawiringula, wokhala ndi chitukuko chofanana dziko lonse. Ndi nthawi yoti chipani chathu chisinthe tsogolo la Malawi kukhala dziko lotukuka. Tidzaika ndalama mu ulimi wamakono, ulimi wamthirira ndi mafakitale okonza zokolola. Palibenso zomagulitsa kunja zinthu zopangira katundu popanda kupanga phindu. Kuonetsetsa kuti za ku Malawi ndi zinthu za mtengo wapatali ndi zosavuta kugulitsa kunja. Ulimi ngati bizinesi ndi minda ikuluikulu zidzathandizira kusasowa kwa chakudya, kupezeka kwa ntchito ndi kupanga chuma chofikira wina aliyense. Kwa nthawi yayitali, chuma kuchokera mu zachilengedwe zathu chapindulira anthu akunja. UTM idzasamalira zachilengedwe zathu pozikonza bwino, kupangira zinthu m'mafakitale ndi kugulitsa zinthu zopangapanga ndi cholinga chopezetsera anthu ntchito ndi kupanga chuma cha dziko. Ndi zomangamanga zapamwamba komanso malo ochititsa kaso kuphatikizapo misika yokhazikika, Malawi adzakhala limodzi mwa maiko otsogola pa ntchito zokopa alendo mu Africa, motero kubweretsa ndalama zakunja ndi kupereka mwayi kwa anthu athu. Tidzapanga mafakitale opanga dziko la Malawi kukhala lodzidalira, kuchokera ku zowomba nsalu mpaka njira zamakono pochita zinthu. Tidzapanga zinthu, kuchita mwaukadaulo ndi kugulitsa kunja, kupanga ntchito zosawerengeka. Nthawi yomangoyankhula yatha. Ndi nthawi yochitapo kanthu. Kusintha kwachitatu pakachitidwe ka zinthu kwafika. Tsogolo lanu, ufulu wanu pa chuma, Malawi wanu. UTM yakonzeka. Nanga inu? Pa 16 September, tiyeni tidzavotere Dr Dalitso Kabambe, mwamuna yekhayo amene angaongolere dziko la Malawi kutukuka pa chuma mokomera aliyense.